Үөдүгэй хоппоска тугум диэххэ били үлэм биографията онто хаҕаламмыт киһи буоллаам дии. Аан бастаан Кэнтиккэ түөрт сыл дайакалаабытым. Түөрт сыл дайакалаан бараммын 73 сыллаахха комсомольскай путевканан Кэнтиккэ үлэлии таҕыстаҕым диэн. Онтон 4 сыл дайакалаан баран хайа муҥун диэх курдук анаан дьэ аны зоотехник кыыс баар этэ Якименко Вера Николаевна диэн туох да кырасаабысса баппааһынай маҥан атынан көтүтэн кэлин фермаҕа туох баар киһини өйүн-санаатын барытын уларытар курдук хаҥалаан элэх наһаа үчүгэйкээн эдэр исписэлиис үлэлээбит уонна бу муҥнаах 34 сылы быһа дайааккалаан баран уже ол саатиханик эрэ буоллар үөрэх баарын курдук анааммын онно туттарса барбытым. Аны үрдүк үөрэх кыаллыбатаҕа, үрдүк үөрэх кыаллыбатаҕын кэнниттэн чэ били туттарбыт экзамемминэн ол техникумҥа киирэллэр эбит диэн онно бараммын онно киирэн үөрэммитим. Онон очно үөрэммитим икки аҥаар эрэ сыл. Ол икки аҥаар сыл үөрэнэммин ото утаппыттыы үлэлээтэҕим, үөрэннэҕим дии. Түөрт сылы быһа үлэлээбит киһи. Инньэ гынан аны барыта курдары билэн олорор дьыалаҥ буолла. Түөрт сылы быһа ол ынаҕа кытта эрийсэн баран тиийэн ол ынах хайдах аһыырын, ынах хайдах төрүүрүн, уурун хайдах билбэт буолан бары инньэ гынан с отличием үөрэнэммин бүтэрбитим. Хэттон алтаһыллаахха уонна хэттон алтаһыллаахха кулун тутар уон алтатыгар бу Үөдүгэй хопхоска зоотехник селекционер диэн аатынан үлэҕэ киирбитим. Инньэ гынан ол дьыл зоотехник селекционер диэн олох били дьиҥнээх халайааччы курдук буолбакка Тыһаҕастары искусственно сиэмэлээһин диэн дьаһаҥа передовой опыт буолар, онон дьэ сиэмэлээн көрдөр эрэ хайдаххыный туоххунуй диэннэр дьэ Кэнтиккэ Баалыкай диэн сиргэ таһаараннар Үөдүгэй хос отделениета буолар диэн онно үлэлэттилэр. Биир ыйы быһа 37 тыһаҕаһы сиэмэлээтим. Николай Федор Лазаревич Бостук Ити Кэнтикиде уонна Шайкин Борис диэн нуучча киһитэ баар. Оо, хайдах да гынаммын, дьэ хоту күнү быһа хотон үрдүгэр сылдьабын. Хотон үрдүгэр сылдьаммын, дьэ ол тыһаҕаска хойбут быһыылаах, бу тыһаҕаска хойбут быһыылаах диэн били бэйэбэлэр үрдүгэр таххалларын иин көрөммүн, дьэ итини киллэрэн биэриҥ, манны киллэрэн биэрэн диэн саамай үлэм кылаабынайа, саамай ыарахана ол бостууктарбын ити тыһаҕаһы миэхэ киллэрэн биэриҥ диэн үлэтэ. Инньэ гынан ол 37 тыһаҕаһы киллэрэн дьэ маарты устата сиэмэлээтим. Икки нэдиэлэттэн ордук үлэлээтим быһыылаах. Ол онно ол 37 тыһаҕас сиэмэлэммитэ уонна нөҥүө дьылыгар дьэ киһи үөрүөх 32-тэ төрөөн эспитэ тохсунньуга. Инньэ гынан дьэ бу киһини үөрэппиттэр эбит ээ диэн дьэ үөрбүттэрэ хатыыр эбит диэн. Инньэ гынан оттон дальше киирэммин оттон ол зоотехник селекционер быһыытынан оттон үлэлээтэҕим дии. Ол үлэлии сырыттахпына аны комсомольскай тэрилтэҕэ күһүн балаҕан ыйыгар дьэ сүрдээх алдьархайдаах мунньах буолан дьэ ким Клара Капитоновна Катаконова үлэлэһэ сылдьыбыт этэ комсомольскай освобожденный секретаринэн аны ол дьэ кини оннугар мин онно үлэҕэ отон быыбарданаммын талылламмын комсомольскай секретардаатым. Иннигэн иһэр алта балаҕан ыйыттан хэттуон аҕыс хэттуон Хэттон тоҕуска дылы, ол аата хэттон икки икки сылтан арыый ордуктуу туох үлэлээтим бу комсомол секретарынан үлэлээтим. Онно улахан хоппуос Өргүөт, Быракаан, Туобуйа диэн отделениелардаах бу Андреевскай уонна Кэнтик отделениета. Туох да үс үстэн тахха комсомол чилиэннээхпит, туох да ол холобурба Туобуйаҕа аналларынан олох суол суох, дьэ ол Хаамай мукутаан били кыһыҥҥы бирээмэҕэ эрэ суол баар быһыылаата онно хөмүлүтүнэн сылдьабыт. Хөмүлүтүнэн сылдьан балтараа чаас үөһэ олохтоох толон билим биримээнэ маннык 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 тиийэн баран биримээнэ чуть ли балтараа күн сытан турбатахпар баһыыба кур. Ол балтараа чыһа хотуолаан хотуолаан эстээн эстээн баран дьаабыланар оннук айан этэ. Онтон дьон эһэргэтэ үчүгэйэ бөҕө курдук этэ буолла. Инньэ гынан дьо онно айанныахпын да биримээнэ бile халламмын биэс хас хонон баран биирдэ аныгыскы эриэсэннэн биирдэ кэлэр курдук. Ол тобуйа киһи тэһэйэр баҕайы дойдута этэ дии саныыбын. Наһаа оһаҕана дьэ мукутаан комсомольскай ити молодежнай фермалар диэннэр дьэ мукутаан тэриллэн эриллэр туох даҕаны үлэ-хамнас тигинии олорор. Туох даҕаны киһи-сүөһү, үп-харчы хаамай оттон ол били дьэ кэлиилээх, барыылаах, үлэлээх-хамнастаах бу сопхуос курдук этэ. Онтон дьэ ол иһэттэн 8 сыл 8 сыл хаҥатыар быһыла дьиэ эргэ тахаммын ээ хэттон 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 аҕыс саҥатыар чэ уже уһуохпун бу туохха сельхозтехника үлэлээбитим. Онтон 79 ыам ыйыттан племотделга үлэлээбитим. Племотделга 6 сыл толору үлэлээн бараммын бу аны туохтаабыт үөрэхпин үрдэтиммитим. Били үргүччү туттарсан бу киирэн бу бу химмир исписээлиһэм буолар эбит диэн бу зоотехник үлэтин дьэ үрдэтэн оһаҕана дьэ чиэсинэ туохтаан кылаас хаала хаалыы ортотугар төрөөн иҥиннээн дьэ биримээн иһэттэ сыл быһа үөрэнэн ол университет үөрэҕин бүтэрэн аны үрдүк үөрэхтээх специалист диэн буолбутум. Ол онно сылдьаараммын дьэ аны племотделга үйэлээх ааска кумаахы үлэтэ уонна бу наһаа элбэх командировка этэ оройуон племенной төһүүһүтэ элбэх этэ. Ол онно кэлии-барыы элбэх баҕайы буолар этэ. Уус сайын биримэни дьиэҕэр көстүбэккэ, били контрольнай двойка да двойка, итиннэ плем учуотуктаатым, манна плем учуотуктаатаҕын, кыһын даҕаны дьону хайан да уулаан кытараҕын быһаарыы диэн үлэ күүстээх үлэ баар этэ. Александра Ивановна Кардашевская диэн оттон баар суох бу Үөһээ Бүлүүгэ племенной үлэнэн күүскэ дьарыктаммыт начальниктаах этим. Инньэ гынан ол онну кытта аан дойду ынаҕын сүөһүтүн хотонун хотон хайата аһылларын хайата хайыллыбатын ханан уота маннык рубильнигынан холбонорун кытта билэр курдук курдук туох да ол улуус хотонун барытын кэрийэр этибит. Ол курдук үлэлии сылдьараммын дьэ бу иккистээн аны дьэ хоппуос үөдэгэйбэр барар буоллум. Кемсибирков Марк Гермогенович дириэктэр уонна партком секретаря диэн олох улахан тугу барытын быһаарар киһи баар этэ. Урут сопхуостарга онно Галина Терентьевна Томская үлэлии сылдьаллар. Ону дьэ бу эн бумажная волокита таһылайбатыҥ дуо диэн киирэннэр ким Галина Терентьевна инньэ диир, онтон Сибиряков буоллаҕына эн күүстээх үлэни үлэлээбэккээн бу дьаһым иэннэн үлэлии олороҕун диэн аҕытаасыйалааннар дьэ ол 86 сыллаахха хаас манна Үөдүгэй сопхуоска үлэҕэ кэллим. Ол Үөдүгэй сопхуоска главный зоотехнигынан үлэлээ диэн буолла. Ол онно кэлбиппэр оттон хаҥа кэлбит да киһи буоларым быһыытынан уонна ол 86 сыллаах көрдөрүүнү уруммутум баар эбит. Показатели 86 сыллааҕым баар эбит. Бу 80 ити 80 86 сыллаах баарса даҕаны бу билигин 80 86 сыллаах көрдөрүү баар эбит. Онно холобур дьэ туох диэн онно уже холобур үс отделениелаах оттон уһаҕана Давыдов отделениета Кэнтиэк уонна Андреевскай. Онно сыантыр манна оттон центральный усадьба диэн бу манна бу үөһэ турар оттон киһи барыта билэр бу үөдүгэ хос хонторута диэн оттон билигин ити оннугар детская площадка буолан турар. Онно үлэлиирбитигэр холобур дьэ бу хас биирдии ынахтан бу төһө үүт ыанара туга сүөһү төбөтө ахсаана эҥинэ диэн ото бу барыта барытын үчүгэй баҕайытык хурнаһа дьэрээппин онтуйбут хурнар этим буоллаа диэһим онно билигин ааҕан көрдөххө сүрдээх дьыала курдук чэ тыһыынчаттан тахха үһү манна турааччы холобур. Ону хас биирдии аны ынаҕыттан холобур дьэ бу 1170 киилэни ыаныллыбыт эбит. Ол 86 сыллаахха. 85 сыллаахха буоллаҕына 1096 киилэ ыаммыт эбит биир ынахтан инньэ гынан холобур дьэ бу улаатыыта 57 киилэ үүтүнэн туга былаана 1100 1153 киилэ ыанан холобур былырыыҥҥыттан 57 киилэнэн ордугунан хас биирдии ынахтан ыатыбыт диэн дакылааттаабыппыт. Аны холобур дьэ бу үүт туттарыыта даҕаны туга даҕаны дьэ алдьархайдаах үрдээх дьэ күүстээх үлэлэр буолата дьэ. Бу квартал аайы ый аайы жировой баланса диэн тахсар этэ холобур. Наһаа элбэх үүтү туттарабыт. Холобур, ол главный зачетник тыһыдьаарын отон ону кытта аахсахтах буоллаан дии. Инньэ гынан ол аахсан-аахсан холобур үүппүт тугуттан жирноһыттан киһи билигин бу кумаахыттан көрө-көрө сөҕөбүн курдук. Биһи билигин бу кэтэх ыаллары үүт туттарабыт дии. Үс сыалай түөт, үс сыалай алта, күһүн күһүн мукутаан үс сыалай аҕыс түөт диэн буолар. Бу хайдах сыаны мин сатаанаабыппын, оһаҕаттан өссө сүөһү барыта сахатыйан эрэр буолуохтаах диэхэнибин, ону олох бу пищекомбинаттары кытта өссө хаста даҕаны холобур киистим это Онтон бу бу былыр былааны көрөр бу аҕыс алтаһыллаахха бу Андреевскай отделениета туттарбыт үүтүн сыата түөрт сыалай 16 дэһээти. Бу сыл устата туттап, ол аата хайдахтаах үчүгэйкээн үүтүй да Ол ол аһаҕаны үс сыалай алта дэһээтэй этэ базовай диэн. Ол аата ити холобур ол биэс дэһээтэйэ уже били холобур эн үүккүн эбэ сытар холобур. Аны былаан буоллаҕына холобур 3 931 тонна үүт туттарыллар бу холобур 3 931 тонна үүтү холобур бу, бу отделениелere туттарар Андреевскай отделениелere. Онон аны бу үөһүтүн туга 530 киилэ 530 тонна эт туттарыыта холобур. Туох да дьэхэдэ элбэх олох. Аны бу туттарбыт үөһүҥ били уойуута үрдүк бырыһа туохта выше среднего диэн упитаннаһан туттарбыт. 110 төбө туттарыллыбыт. Орто биир туттарыллыбыт сүөһү орто ыйааһына 302 киилэ. Туох даҕаны мукутуур үчүгэй көрдөрүүлэр холобур оһаҕана. Киһи күлүөх да курдук вообще билигин били уму непостижимо билигин бу холобур бу төһө үүтү бу хас ыалтан мантан уоһэтте да уон аҕысту хайдар ыалтан үүт хомуйаллар э улуус киинигэр уоһэтте ыалтан уоһэтте киһи сүөһү тутар онтон бу урут буолана бу Андреевская диэнтэн бэйэтэ Андреевская диэнтэн бэйэтэ тыһанчаттан тахха төбө сүөһүнү иитэр отделение Ону тэҥэ аны бу нэһилиэнньэ 600 тиийэ сүөһүлээх этэ, бэйэтин бас кэтэх сүөһүтэ. Ол онтон эми үлүгэрдээх элбэх үүтү дэ туохтааммыт, били дуогабардаһаммыт, Маарыйаттан, Ньукулайтан барытыттан аны туспа маннык массыына туруоран хомуйан эмиэ үлүгэрдээх элбэх үүтү туттарар. Бу мантыбы сыатын көрүҥ ити 4 сылай 16 дэһээти. Туох бу мин Үөдүгэй хопкуоска оттон үлэлээ сылдьыбыт кэммин таһаамай били мукутуур били хааһым буолуо буолуо хаамай үлэлиир-хамныыр дьону кытта үлэлээн тэбис-тэҥҥэ холобур сылдьар кэмиҥ буолла. Инньэ гынан наһаа үчүгэйдик олох боруоста туохтук долгуйа-долгуйа олох саныыр бириэмэм ити бириэмэҕэ. Хаамай-хаамай оттон били хаарыаннаах эдэр хааспыт. Ол аата мин 34-пэр дуу, 34-пэр кэлбитэппин бу ол главный зоотехникты бу хопкоска. Инньэ гынан главный зоотехнигынан алта сыл үлэлээбитим. Алта сыл үлэлээн баран туох аны главный экономистээбитим. Ону дьэ хаамай туох диэхпиний, хаамай Бу тоҕуһуон түөккэ уже дьэ сопхуос муҥнаах дьэ били дьыл-хонук дойду үрдүнэн бары барыта урусхалланыыта, уларыйыыта, үп-харчы дьэ хамсааһыбат буолааһына кэлбитэ. Инньэ гынан оһоҕоноттон уже мөттөөн-мөттөөн дьэ иэдэйэн-иэдэйэн куччаан-куччаан кэнтиктэр дьэ кыпы буолан арахсан хайаан дьэ бу кыпы Андреевскай Үөдүгэй диэн манна соҕотох ото быычыкаа хаалбыппыт. Онно мин 94 сыллаахха бу хопхуостан араҕан барарым хаҕына, холобур манна алта хас хаҥа центр аппараттан тахсыбыт дьон пиэрмэрдэр диэннэр бааллар этэ. Холобур Холдьоков Николай Трофимович, Петров Виктор Дмитриевич, Ким Федорова Софья Ивановна, Ити Уйбанов Ньукулай Ньукулаайабыс уонна өссө ити Чоһору Үөдүгэйдээх иһин кэнники арахсыбыттара. Онон оттон иһин Үлэ-хамнас син барыах курдук этэ гынан баран иһитиннэттэн бу сүөһү үлэтэ диэн наһаа элбэх үлэни эрэйэр киһиттэн күүһү-күдэҕи, үбү-харчыны даҕаны бириэмэтигэр көрдүүр үлэ инньэ гынан оттон ол иһин кыаллыбатаҕа дии саныыбын. Уонна аны дойду үрдүнэн букатын олох били урут бюджетка оттон холобур бачча һуу бачча аһылык наада, бачча от наада, бачча комбикорма наада диэтэххинэ комбикормата бааршаннан күүскэтик кэлэн комбикорм таһыыта диэн күүстээх үлэ буолан манна сыантар аппарат үллэҥнээн олорор аҕыйах бириэмэҕэ да буолар үллэҥнээн олорор күүстээх үлэтэ буолааччы. Ол судаарыстыбаттан барыта көрөн олорбут дьыалата бу совхозный диэн ол судаарыстыба хаһаайыстыбата буолла совхоз. Онно уһаҕаныттан үлэлии киһи хаһан баҕарар үлэлиир буола үлэһит киһи. Инньэ гынан наһаа үчүгэйдик оттон бу отделениеҕа хопхуос отделениетыгар ол бу бириэмэҕэ ким ити Петров Виктор Дмитриевич, ким Иванов Исай Дмитриевич баһылык иин буолан олорор бириэмэтэ это ол хаҕана онтон Отделениеҕа бу олох били аксакалларбыт ити ким Михайлов Еремей Бараламович курдук Алексеев Өлөксөй Тиитэбис эҥин диэн олох күүстээх олох аны ким Кучугур Баһылай Васильев Василий Савестьянович эҥин диэн олох үрдээх олох Бу улуу олох букатын манна бэйэлэрин олохтоох күүстээх үлэһит эт олох букатын үлэһиттэр бааллар этэ. Ону кытта эргэтон үлэлиир-хамныыр эдэр ыччат элбэх этэ. Конечно, бу сопхуос бу манна Хыантырга баар эмиэ туох этэ олох эмиэ охсуулаах курдук бириэмэлэр эмиэ бааллар этэ. То дэхана Киһи үөһү кыайан тохтообот, аны кургуом оскуола оҕотунан олорор этибит, ити Бараховец диэн иһэттэн алта сыллаахтан Бараховец диэн ыччат комсомольскай фермата диэн бу Барахов туоҕуттан оскуолатыттан олох дуогабардаһан оскуола скамьятыттан оҕо бөҕөнү таһааран дьэ чүүт фермэтэ дьэ хайыны быһа аайдаан-уйдаан ытаһа-ытаһа ынаҕыам бөҕө дьэ муҥнанан үлэһит бөҕө кыыс бөҕө оттон бу оройуон кыргыттара почти ол элбэх оҕо Оһоҕоноттон ол тыа хаһаайыстыбатынан хайаан да ааһыахтааҕын курдук буолааччы инньэ гынан элбэх элбэх оҕо онон эргийбитин билин хайа баҕарар бырааһа да булан көрүөххүн сөп атыыһыта да булан көрүөххүн сөп барыта холобур хаһан эрэйэн чочукуөлгүнэн ааспыт чыыт фермаҕытынан ферматынан ааспыт кыргыттар библиотека элбэх кыыс баар холобур уурдукунан киһи көрдөҕүнэ оттон эмиэ били билэр оҕом диэн холобур наһаа үчүгэйдик эмиэ саныыгын. Онтон итинэн туох диэхпин баарым билигин ити оттон ити чочукуөлүгэр ити сүүһэ тута сатаан эрэллэриттэн оттон эмиэ туохтуубун астынабын. Тоҕо итиннэ наһаа элбэх киһи үлэлээн, наһаа элбэх сүөһү туран ааспыт сирдэрэ буолан. Ол бэйэтэ дьэ кыһын аастаххына биир лаампа кылайан турара көрүөххэ олох ыарахан буолааччы. Ону билигин кэм иһин икки хас лаампа баар буолла. Ити объект тутуллан ол үлэлии сатыыр. Инньэ гынан эмиэ аны били эмиэ этэр эттэххэ били кырдьаҕамсыйан да хайаан да хайаан да сүөһүлээх буолуохха баар эбит диэн өй-санаа хайаан да киирэр курдук. Оттон мин бэйэм холобур бэйэм туохпунан били ыал буолуохпута үһү ирээт сүөһүлээх этим онтон манна оройуон көһөн киирэхпиттэн ол ирээт сүөһүбүн туттаран ыыппыттара. Өссө хас да сыл били Кэнтиккэ үһүн турдаҕа дии. Ол иэһим бороосто диэннэр өссө биир дьыл тоҕустуу хастыы борооскуну икки дьыл кыстаппыппыт. Били дьоммут сүөһүлэрин холобур. Оҕурдук кинантан бу хиплин до сүөһүбүт сытын араарбакка, быспакка сылдьабыт. Ол үс уоллаахпын, ол үс уол ыаллар бары ол онно Ол ирээт сүөһүлэрин идэһэлэрин ыытабын, оттон ол оннугар кинилэр күүстээх үлэтин кэлэн дьэ ол хайын хайаан тоттоһон бараллар, оҕо уруу оттон улахан уолбут били манна чугас баар буолан отуо кини улахан көмөлөөх, онтон үп-харчы өттүнэн ол холобур орто уол күүскэтик көмөлөһөр. Инньэ гынан бу улахан хаҥа типовой диэбит курдук били ээ хотонноохпутуттан эмиэ астынабыт, быйыл оннук хаҥа хотонноммуппут, онно аны хас эрэ сыл бу Астмабынан бадьыстанаммын мин хотоҥҥо сылдьыбакка сылдьа сылдьан бараммын аны ол хаҥа хотоннономмут салгына ырааһыран. Хотонньук буолан хааллым. Хаатыр бу дистанционнай иин үлэ, инньэ гынан ол били хасыр да ол ыһыттаахы марда ыһыттаахы мардаахын диир киһи кыахтаах киһи суох инньэ гынан онон ол хотоҥҥо быйыл киирэн хаалбыппыттан эмиэ күлэ да саныыбын. Уонна туох аны ол саҕана били хоппоску үлэлиирбит саҕана практикаланар этэ туохтар диэн балыыһалар сүөһүлэр биир дайаакка сүөһүтэ балыыһа центральная районная больница эппиэттээх группата 25 ынах Биир группа библиотека киэнэ. Ой, инньэ гынан дьэ кыргыттар муҥнаахтар олоо дьэ тугу да сатаабат да кыайбат да кыргыттары дьэ ол били туохтара кэллэҕинэ ирээттэрэ кэллэҕинэ ол эргийэн кэлэн дьэ ол ынах хоро сатаан дьэ муҥнанан дьэ онно көмөлөһө көмөлөһөр отделениелар наһаа бу мин үлэлиирим тухары бу кэм старостин Петр Петрович үлэлээбитэ зоотехнигынан эбэтэр биригэдьииринэн буолааччы, оттон хайаан даҕаны иккиттэн биирдэрэ кини хайаан да баар буолар. Ким Илина Дора Григорьевна бет бырааһынан үлэлээбитэ, ким Мэкчиирев Ксения Васильевна үлэлээбитэ. Ол дьэ бука бары ол УАЗигынан тиэллэн тиийэн ото били хайа эрэ балыыһа ол ынаҕа ыраары гыммыт буолан ол ону күүстээхтик көрүү, ол библиотека сүөһүтэ ыаммакка торбоону ыаһын, чэ барыта күргүөм үлэ буолааччы. Инньэ гынан төһө да ыараханын иһин, холобур, уһаҕаныттан үлэлээбит бииргэ үлэлээбит дьоҥҥун эргэҕин наһаа күндүтүк саныыгын уонна кинилэр билигин туох эрэ ситиһиилээх айан буоллахтарына сүрдээхтик үөрэҕин. Холобур, билигин бу Старостин Бүөтүр Петрович бэйэтэ фермерскэй хаһаайыстыбалаах 16 ынаҕы ыан күрүлэтэ олорор. Ынаҕа барыта төрөөн-ууһаан, аны өссө Быйыл ити холобур туох диэн били үүт хачыта фермерскэй хаһаайыстыбаларга били араастаата дии холобур оны кини алта оһоххобойго туттарарга диэн холобур фермерскэй хаһаайыстыба инньэ гынан өссө хас да ыалын ынаҕын эбии хурунан туохтан онно бииһиргэ ыаннар хайааннар туох да сүрдээхтик үлэлии олороллор ола Тааттаҕа Чычымахха туох даҕаны ол ким старостин Петр Петрович оттон Үлэһит баҕайы, хоччуот баҕайы уол буолааччы, инньэ гынан ол билигин даҕаны ол үчүгэй баҕайытык үлэлээн, хамсаан оҕотугар, уруутугар олох элбэх көмөлөөх уонна бу нэһилиэккэ эмиэ олох тарбахха баттанар улахан күүстээх фермер. Бу биһи хас да сыллаахха бара сылдьыбыппыт, холобур Дьүөгэ түмсүүнү кытта Ол онно бараммыт оттон дойдубут дьонун эргэтин аны багажа баар этэ уһаҕана маамалара үөрэн-көтөн дьэ бу үөдүгэйдэри Маркустары көрдүм диэн үөрэн бөҕө тиийбитим. Бука бары бэйэ ол 12 дуу хас дуу бука бары буолуо сүүрбэччэ буола сылдьарбыт ол 12 дуу хас да киһи ол Бүөтүр Бөтүрүөбүстээх наһаа улахан тоҕус да 12-лээх туох да биэс да алта да хостоох дьиэлээхтэр онно бука бары онон хонон өрөөн бука бары дьэ сарсыарда эһэттэттэн ээ сарсыарда түөттэн илэ сылдьар онно дьэ кэпсэтэн ол түүнү быһа утуйбатах диэн дьон игин диэн ол наһаа үчүгэйдик эмиэ сылдьан кэлбиппит. Онтон аны Дьүөгэ түмсүүгүттэн сылдьыбыппын эмиэ наһаа күндүтүк саныыбын. Манна 2005 сыллаахтан тэриллибит Дьүөгэ түмсүүгэ мин 2007 сыллаахха киирбитим. Сэттэ сыллаахха киирэн оттон эмиэ наһаа үөрэн-көтөн көххө ханна баҕарар ол хатаабат да буолар ыллыы сатаан хатаабат да буолар үҥкүүлүү сатаан оттон сылдьыбыппыт. Онтон 2010 сыллаахтан 2015 сылга дылы Дьүөгэ түмсүүнү салайбытым. Бу бириэмэҕэ оттон хаамай күүстээхтик үлэлээх сылдьыбыт бириэмэбит диэх курдук саныыбын. Онно бу улуус үрдүнэн бастыҥ общественнай түмсүү диэн аата ылбыппыт. Уонна оттон бу Саха Республикатын 35 улууһуттан чооруобуна аҥаарын уоһэттэ улууска гастроллуу концертаах айаннаталаабыт бириэмэлэрбит ити диэки уонна бу 2013 сыллаахха Испаниянан, Италиянан, Франциянан 12 буолан баран кэлбиппит международный фестивальга кыттыбыппыт эмиэттэн биир улахан ситиһиибит курдук этэ. Оһаҕана бу 2013 сыллаахха эбит бу Үөдүгэн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо диэн знак биэрбиттэрэ. Инньэ гынан эмиэ бу былыргы үлэлээбиппин уонна бу билигин бу общественнай түмсүүгэ үлэлии сылдьарбын сыаналаатылар. Бу үлэлээбит, хамсаабыт нэһилиэгим диэн эмиэ оттон. туохтыы саныыбын, эмиэ үөрэ саныыбын, астына саныыбын. Уонна бу хиппилигин бу Үөдүгэй нэһилиэгэ бу улаатан, тупсан, киһитэ-сүөһүтэ элбээн, олоҕо-дьаһаҕа эмиэ барыта уларыйан үчүгэй өттүгэр аны бу Дабыдап нэһилиэгэр Дабыдап учаастагар ити уол олох отон ол мээнэ этиллибэт суол диэн олох тымыра олох хорук тымыра диэн онон бу Дабыдап нэһилиэгэ учаастага бу туохтаах буолбута суоллаах-иистээх буолан эрэр эмиэ оттон истиэххэ ханыахха да үчүгэй уонна хаһан баҕарар бу Үөдүгэй нэһилиэгин быйыл ити күһүс биэһон ыла диэн юбилейнай датаны хайдары урут урут истибэккэ то быйыл истэн баран хоһуйуу курдук буолла. Отон хоһуйуу курдук буолан баран оттон үчүгэй буолла 205 хаастаах нэһилиэк диэн оттон баар буолбута даҕаны онон. Онон бу 205 хааһын туолбут бу үлэлээбит хамсаабыт били хаарыаннаах эдэр сааһым ааспыт нэһилиэгин отон дьонун сэргэтин бу улахан юбилейынан эҕэрдэлиибин уонна бука барыгытыгар дьолу-соргуну баай-дуол олоҕу, элбэх үлэни, күүрүүлээх, айымньылаах үчүгэй үлэни баҕарабын.